Глазов ёросысь Дондыкар школаысь Кристина Тютина армие келян йылол сярысь эскерон уж гожтӥз. Дышетӥсез юрттэмен гуртаз юалляськон ортчытӥз. Мон гожтӥ тае песянаез кылзыса. Армие кошкись пиосылы ваньзылы ӵушкон кузьмаллязы, кыкназылы ик шулдыръяськон ортчытылӥмы. Вань чыжы-выжыосмы, эшъёсы лыктылӥзы, мумы-кори тук-шукылӥзы. Кыкетӥ арзэ Глазов ёросын улӥсь выжы калыкъёслэсь сям-йылолъёссэс утён но улӟытон улсын Куреггурт школаын аспӧртэм «Зарни шыкыс» фестиваль ортче. Нырысь валысь нылпиос эскерон уж быдэсто, собере солэсь ог люкетсэ сцена вылын возьмато. Туэ ёросысь тямыс школаос люкаськизы. Соос зарни шыкысазы люкам узырлыксэс калыклы потто. Исследовательский уж пиналъёс нуо, утчаса тани ветло коркась корка и материал, тани собере материал люкам бере ми сцена вылэ поттӥськом ини тани итогзэ, лэсьтӥськом пичильтык постановка, и тӥни со потэ ни милям. Но милем тунсыко то, что пиналъёс мыно коркась корка, ветло, юаллясько, тӥни со и самый бадӟым ужмы. Слудка школаысь ӟуч пиналъёс ёросысь ӟуч гуртъёсын чузъяськись кырӟанэз быдэсто. Мария Булдаковалэн эскерон ужез тусьты-пуньылы сӥземын. Мы показали на сцене старинную посуду, которой пользовались наши предки. Там был чугунок, ухват, самовар, сковородка. Фестиваль нылпиослэсь пӧртэм быгатонлыкъёссэс но шарая. Гожъям, быдэстэм кырӟан, верам сяна, та Качкашурысь пияшъёс арганэн но шудыны быгато вылэм. Куинь ар шудӥсько ни, кружоке ветлӥсько. Та арганэн ансамбле ветлӥсько. Мон шудӥсько пӧртэм гуръёсты, удмурт но ӟуч. Шаерысьтымы мунояз ёросъёсын сямен ик, Глазов палъёсын но сюлэм висёнзы вань. Мӧйыос удмурт кылын вольыт асьсэ манерен верасько на ке, егитъёс но пиналъёс ӟучомо. Та ужрад кулэ ӧре нуэ. Сям-йылолъёс пыр пиналъёс гожъяськон, вераськон кылзэс азинто. Калык пӧлын ортчытоно сыӵе фестиваль дыр. Тодоно, кызьы, кыӵе сямъёс, йылолъёс ортчытъяллязы вашкала дыръя асьмелэн мӧйыосмы, ваньзэ сое пиналъёслы, егитъёслы сётоно. Гажаса гажатэ калык тӥды, милеместы адӟем потыса вуиды. Куреггурт школаысь пиналъёс но дышетӥсьёс сцена вылэ дэмен потӥзы, ваньзы соос адӟем карымон. Фестивалез дунъязы гурт, ёрос кивалтӥсьёс, Ижкарысь куноос. Радъясьёслэн та фестивалез уйпал ёрос куспо карыны мылкыдзы вань, уже тросгес школаосты кыскон понна. Георгий Алексеев, Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.